Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja hodin beci zoruri hóbor loi házir, házir Gaza mazé hámla goijjé de, dar Lebanon mazé hámla goijjé de, babote hoiyum. Yar bade Iran loi Amerika loi ehón hámla no goríyore nuclear deal goríbar babote zin hotá ókkol soler ar dómki ókkol der Amerikattú de Iranottú, inor babote yó hoiyum. Video cót dahái, aijja video ókkol beca beci luwa giyé sobutolla bóliyore. Iban hás gorí onora foila cúruttu report ziyán dekór, yián óilde iban Israele Gaza mazé sairgúa maincóre hámla gorí mari félaiye iban. Israelor torfóttu hoiyé de hondilla hoilé sairgúa manúic óde yellow line ot dháka aiccé, yián olla buli añára maijjí en gorí hoiyé iban. Te hás gorí Folostin manúic ókkol, Folostinor zagar mazé, honó zagar mazé, honó zaile honó taralloi somosya nai iban. Israele agottú mare, yar bade hoó de yellow line ot dháka aiccé, añáralla buli hotá Hamasor dor laiggé, Hamas de tolla buli maijjí. Mut mat public manúic mariyóre yó Hamas maijjé hoó de, refugee camp or uore hámla goijjé de, gunattor hámla gorí 31 zon manúic mari félaiye de iban. Óde ki hoiyé, Hamasor lorasora gorí hátiyar ókkol loi activity dekí de, yián buli hámla goijjé hoiyé hoiyé. Kintu bái bilkul misá hotá. Israele óra hoó de Rafah crossing kúlile bái, kintu bái Rafah crossing fura duniyare deháibolla buli añára Rafah crossing kúlile hoiyé, Rafah crossing kúli dehár, kintu uore dhoóñr dhoóñr hámla gorá abar cúru gorí di félaiye Israele Gaza mazé bái. Onora zendilla niki dekór, ódin dun manúic Rafah crossing kúlibe, kúlile ódin hámla gorí dun manúic mari félaiye Israele. Toi bái Israel lagatar hámla gorát asé Gaza mazé, zinor zoriya manúic ókkol aicá foijjonto marat asé, mari bade baza de Hamas de tolla mari, noile yellow line ot dháka aiccé, añáralla buli hótara óibo de tolla buli maijjé en gorí iban ekkán ekkán baza de félar bái. Toi ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde iban Hamas torfóttu hoiyé de, te ziba ehón Rafah crossing ore kúli diyé, yar babote Hamas torfóttu hoiyé de, te bái yián ekkán añára mani Folostinor manúic ókkolor ekkán dhoóñr prize, mani Rafah crossing ore kúli diyé de yián, te añára aró kucíc gorír Hamas torfóttu hoó de mani endilla aró bout kamiyabi ókkol hásil goríbolla buli añára aró bout kucíc ókkol gorír bái, en gorí Hamas torfóttu hoiyé bái. Toi bái hás gorí daktor, arekkán report ot mazé asé, Doctor Without Border hoiyóre uggwá NGO asé bái, uggwá giya asé. Toi bái ibare West Bank ottún ar Gaza ottún mani Israele nelai di félaiye bái. Toi bái onora só, ek dháke de Israele Rafah crossing kúli diyóre manúic ókkol gola nela ar hána fina ókkol gola nela nela tura tura goittó der, kintu fura duniyare deháibolla buli kelan goille Israele endilla goré de none, Israele Rafah crossing kúli de none, Israele manúic hána ókkol goltó de none, endilla kintu uore NGO ókkol bon gorí félar bútore bái. Hámla gorér, manúic ókkol mari félaiye bái. 31 zon ekku hámlat mari félaiye bái. Dekkó no bái, untú ekkán kini gorí duniyare dehár, Rafah crossing kúli óre óra hoó kintu bái, endilla tor házar házar manúic yar uore ki goré bái, zulum ókkol goré bái. Ekkánor bodola mazé. Kintu Amerika Israele zodi honó ekkán sual goré, búngur ki hoibo? Israele Rafah crossing kúli diyé de none, yián dehái dibo diya. Kintu yar bade zin gorér, inolla matoiya nai bái. Sual goróiya nai, bilkul. Zinor zoriya Israele endilla gorát asé bái. Toi bái hás gorí Israele Lebanonor uore beca beci dhoóñr hámla goijjé bái. Lebanonor uore beca beci dhoóñr hámla goijjé, onora report só, report mazé sóbi ókkol dehá zar. Toi onorare añí video dehá, onora video só. Video mazé hámla goijjé de video, buijjó niya? Toi Israele beca beci dhoóñr ki goijjé bái, hámla goijjé. Hoçé Lebanonor uore yó hámla goijjé. Hámla gorí bade Israele toi official statement jari goijjé bái. Official statement jari goijjé de uggwá manúicore mari félaiye en gorí hoiyé. Iba hoó de Hizbullah group or hátiyar ore ekka dike lorasora goré de en gorí Israelor torfóttu hámla gorí bade official statement jari goijjé. Onora ziyán dekón official statement. Toi dekkó ne, hámla goré, Gaza mazé hámla goré, mare de public, kintu bái Hamasor uore tuli de. Lebanonor mazé hámla goré, hámla gorí bade bái Hizbullah group or uore tuli de. Tuni mikká dhoilla, onora yar age hoiyé de, itar furan style bái niba. Furan style, mare de public, gura fuain, maiya fuain, illa journalist ókkol, reporter ókkolore mare, kintu bái Hamasor uore de Hizbullar uore tuli de. Óde noile Hizbullah group or maincé hátiyar ókkol lorasora goré de endilla dekí de, hámla goijjé, illa Iskiyar mazé yó, Gaza mazé yó, endilla manúic ókkol mari endilla lorasora goré de hátiyar loiyóre, endilla dekí bade añára hámla goijjí. Kintu mara zar bekkún public fura duniyai deké, kintu sual goróiya nai. Kintu sual goróiya nai bái, bekkún nizam zar zar bóli de. Endilla sual gorér dóile, sual gorér dóile Amerikaye muk bon gorí de. Amerikaye muk bon gorí de, honó dece dhoore sual zuab no goré kintu bái. Ekkán Iran asé, yíanoré yó bái fura duniyai bái, Iran yíanoré yó bái nizam maraibolla buli óre fura duniyai sibi dóijje bái. Házir Amerikar sáñt diyóre Arob dec ókkole sibi dóijje Iranor mukkán. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Yurop loiyóre Iran loi taallukat gorí de endilla hóbor asé, hoiyé bade Amerika loiyóre Iran loi taallukat gorí de hóbor ziín asé, íinoré hoiyum bái. Foila cúrut bái házir Yurop bái Amerika de Israelor support or mazé aiyóre Iranor zibá IRGC group asé, ibáre terrorist list ot mazé golai diyé. Yíanore guccá gorí Irane Yurop or terrorist list ot mazé golai diyé, mottor Yurop guccá ói giyé bái. Tobe Irane goillé mottor guccá ói zagói, Yurope goijjé de Iran, Iranottu mane mutamut Irane, Yurope zeén goijjé, Irane yó zuab diyé bái. Tor Yurop guccá ói giyé bái, tor mazé bái zibá supreme leader dhakot uggwá táke de, óite fare advisor óite fare bái, illa Hussein Khomeini ibár nam. Ibár torfóttu hoiyé de bái, hoó de ze Yurope hoó de Greenland ore basai no fare, ze Yurope hoó de Ukraine ore basai no fare, ei Yurope hoó de aijja añárar decor mazé mani endilla ocánti goríbolla buli kucíc gorér. Te en hoiyóre bái Yurop decor bái dat sára bak hoiyóre hoi bái, dat sára bak. Mane bak wala de kintu dat nai. Yurop bóle bái, ene bakkuwala de dat nai gorí bái, Iran supreme leader zibá hámica supreme leader bazi bazi táke de uggúa zibá asé bái, íbar torfóttu hoiyóre boyan diyé bái. Ki de Ukrainoré basai no farer, untú Greenlandoré basai no farer. Ukrainoré Raciattú basai no farer, Greenlandoré Amerikattú basai no farer. Eçé añárar decór mazé tuáñra alti falti gorór. En hoiyóre bái ki hoiyé? Dat sára bak en gorí report or mazé leká asé bái, ekkuare dat sára bak en gorí hoiyé bái Yuroporé. Hone hoiyé de supreme leader or dhakot sob somoi táke de íba bái, íbar position hoddúr bái, yián añí hoi no fari asóle, etolla onorare sob somoi supreme leader loi bazi táke de hár hamor mazé bái, endilla óile bái onora báfo sai, uggúa powerful manúic, best powerful supreme leader óite fare, sob somoi bazi táke de manúic íba. Tó bái, nuclear deal or babote hotá asé cúru no óiye bái, hotá cúru no óibar agottú hon bábe óibo de yiánoré hoiyúm. Yá bade bái, no dóile hotá, yá bade Amerikaye ki goríbo de, Irane ki goríbo de. Ínoré explain goijjum bái, íne tarár torfóttu hoiyé, ínoré explain goijjum. Tó bái, hás gorí report or mazé hoiyé de, Iranor endilla official de, Amerikar official ókkol uggúa nuclear deal goríbar babote tákibo. Tó bái, hás gorí Iranor zibá onora lamattú dekóra, foreign minister ar oçá hottú Amerikar uggúa envoy dekó de bái, tará duizon neta hísabe tákibo. Onor president, supreme leader no zaibo. Iranor foreign minister zaibo leader hísabe, oçá hottú Amerikar envoy asé, íte aibo. Yá bade bái, zaga óite fare Turkir mazé gorí fare. Mane zibá nuclear deal goríbolla bóli hotá ókkol hoibó de, boiyóre bóilde zaga Turkit óit fare. Tó bái, en hotá nuclear or babote hoibó de, missile or babote hoibó de no. Tó bái, ar zodi se zodi hotá bái ki gorór dóile, no bonor dóile, bái, fura elakar mazé zong ói zai fare, endilla hoiyóre report or mazé hoiyé bái. Tó bái, yá bade e zong illa hotá tó asóle no sola cúru no óiye, óite fare aiyér de háilla cúru, aiyér de háilla homa sori. Onora sódde time or mazé óite fare video ki cúru óit fare. Video sódde time or mazé hotá hoó cúru óit fare. Yá bade na ki hoór nilibo, kintu bái hotá no bonor dóile agottú duni dece domki di félaiye. Oçá hottú Amerika Donald Trump e domki diye. Tó bái, hás gorí re. Tó bái, hás gorí Donald Trump or torfóttu zong no óile hámla goríbo hoiyé de onora video íba sóiyo. Sir, on Iran, the Supreme Leader today said that U.S. attack could spark a regional war. Do you have any response to that, sir? Why wouldn't he say that? Of course you're gonna say that, but we have the biggest, most powerful ships in the world over there, very close, a couple of days, and hopefully we'll make a deal. If we don't make a deal, then we'll find out whether or not he was right. Tó bái, onora ar uggúa video dehám, onora video íba sóiyo, íbar mazé bái Iranor zibá ki asé, foreign minister or advisor asé lamta, deputy foreign minister bái. Tó bái, íbar torfóttu bái media íba tó ma fusár goijjé bái, hás gorí íbar torfóttu bái, hás gorí re nuclear babote tuáñra hotá hoibá né ki, tuáñra hoibá sual goijjé. Íbar torfóttu bái kúlasa no goré, íbar torfóttu bái añáttu no bái Irane gúrai der fán lage bái Amerikare hotá hoibó fán gorí nuclear babote bái uranium zin asé, bari mikká gosái dibar babote ze hotá ín bar hoór, tó bái Irane bái gosái dibo hoiyóre bái no maner bái. Añára ekkán decór mazé, añárar decór uranium, nuclear banai de uranium zin asé, ín gosái no dim en hoiyóre hoiyé bái mediare. Tó ín báfi de ín Irane gúrai der fán lager bái Amerikar, kiyólla hoilé Iran age lóti hoódde Iran añára honó nuclear ín oinno decóre no dim en hoiyóre bái age lóti hoi hoi aiyé de bái, edugún general ókkol mara giyé bái sirif uranium ín olla buli hoiyóre, nuclear uranium olla buli. Tó bái Irane gosái dibo né, añí uggúa fir. Kintu bái aicó kintu tará hotá hoibó, hotá cúru no goré. Kintu bái aicó foijjonto Iranor neta ókkol bái nuclear uranium ín gosái dibo de hotá ín no hoór bái. Onora video r abas loi fúni só ekkán gorí. خیر، ما هم چیزی نگفتیم. این صرفاً یه گمانه‌زنی رسانه‌ای بوده. در مورد بحث مواد غنی شده، این هم یکی از موضوعاتی است که قاعدتاً در یک مذاکره در موردش تعیین تکلیف می‌شه. قبل از اینکه مذاکره اتفاق بیفته که ما از قبل Tó bái, onora aró ekkán report sóiyo bái. Tó Iranor zibá ki asé, Supreme Leader advisor asé bái, íbar lamta zibá asé bái, íbar torfóttun bái hotá yían hoiyé bái. Irane hoó de bilkúl uranium enrichment ziín goijjé de asé, uranium ókkol ziín asé, íinoré hoó de arekkán decór mazé transfer bilkúl no goríbou hoiyóre hoór bái. Mane añára bilkúl ki no goijjúm, arekkán decór mazé añára uranium ziín asé, nuclear banai de uranium ziín asé, íinoré transfer no goijjúm. Tó bái, uçá Amerikaye hoódde Iran loi añára nuclear babote hotá hoibálla buli, mane Turkir mazé toiyar así. Mane Iran ó toiyar asé, Amerikaye toiyar asé bái. Hoçé óit fare, yátoba Egypt ot óit fare, yátoba Qatar ot óit fare, yátoba Turkir ot óit fare bái. Beci cá Turkir mazé óit fare. Buijjó né bái, beci cá. Tó bái, kintu bái, onora hotá ziín fúnora, iín loi bái, onora añáttu Irane óit fare gúrai turai di deri gorí félar fán lagedde bái somore. Kiyólla hoilé bái, onora só, Iranor uçé foila uggúa fúnai de bái, zibá ki asé, foreign minister or lamta asé bái, tui hoór eçé amotto zibá advisor asé bái, íbar lamta bái, nibe zodi endilla hoódde óile bái, ubai ói bái, endilla hoódde óile bái, onora uggúa báfo sai. Uranium ziín asé bái, ze uranium olla buli beca beci manúic, decóitta manúic ókkol foila 12 din zongor mazé mara giyé bái. Yían sirif uranium nuclear olla buli mara giyé de, edúggun manúic. Tó bái, e foijjonto Irane cylinder no óiye nuclear uranium. Óit fare bái, Foila dhikká de hotá huar mazé, hotá huar mazé, hotá huar mazé báin, óit fare noóile Amerika hamla gorí fare Iran báin, uranium ba mikká bilkul no laibo fán lager báin. Kiyólla hoilé Iranor neta ókkol báin honikka no hoódde uraniumor deilor babote hotá soler, en hoir báin hotá soler de báin, kintu uranium ba, Amerikar hotá óilde uranium Irane baár decót maze era foribó in. Nuclear bade uranium Irane zin banaye, in baár decót era foribó, yáto Turkire gosai di fela foribó, permanent, temporary no, permanent ekbare gosai di fela foribó Turkire, en hoir báin, en hoir hoó. Tobe ena tolla buli kintu báin Iranor neta ókkol hoódde bilkul añára Arkan decót añára uranium zin asé, in no diyum en hoór báin. Kintu báin Iranor honó netaye báin kintu deilor hotá hoódde báin uranium, Amerikaye deilor hotá hoódde fúañti fúañti uranium zin asé in bair gorí fela foribó en hoór. Kintu Irane báin deilor hotá hoódde uranium zin asé in bair mikká no ela foribó de Iranor hotá no hoór. Kintu era asé fer asé. Sai na hoikká, sar moto. Tobe hás gorí Iranor areggúa onora saiya report ma dekó diya. Tobe ibar torfóttun hoiyé de bóille Major General. Tobe ibar torfóttun hoiyé de Amerikaye zodi ebbe cóñrottun baró cóñro zodi Iranor hélaf zodi golti goijjé de óile, étun mazé Irane mane ki gorí félaibo? Yíanor juab di félaibo. Yíane Iran full mane action ot aá zaibogói, Irane yíanor juab di zaibo. Mane Amerikaye ebbe small s hoódde, ebbe cóñrottu cóñro zodi golti goré de óile Iranor hélaf, étun mazé Irane mane át kúli dibo. Étun mazé ki goríbo? Étun mazé Iran action ot aá zaibogói. En gorí báin, ziba onora Major dekóra General, ibar torfóttun Iran hoiyé báin, areggúa General torfóttun hoiyé de, honókkan zodi Amerikaye zodi nizor, ki goré de óile, behavior thík no goré de óile, yían Amerikar luksán óibo de, en gorí báin hoiyé. Mane Amerikar to yíanor luksán óibo. Amerikaye zodi hotá zin hoór, in hoór táke, in luksán Amerikar óibo de, en gorí báin areggúa General torfóttun endilla Amerikare hoiyé. Tobe hás gorí Iran full scale, Irane kintu báin, Irane báin, Iranor zin boyan ókkol der báin, iín loi Irane báin uranium bair mikká dibo fán bilkul no lager añáttu. Tobe báin bilkul no dibo yían báin, Irane borabor full scale báin aicó foijjonto Amerikattun bare gorom gorom juab ókkol báin aicó foijjonto diyat asé. Onora aró report ókkol asé, video ókkol asé, iín saile aró buzi fariba. Tobe hás gorí ze behavior thík óite hoóde General asé, ibar onora video sai, ibar torfóttun direct video jari gorí hoiyé, mane Amerikaye ziyán hoór, mane yían hoór táke de óile honókkan jinis boni no faribo, compromise gorí faribo, en gorí hoiyé báin. Hás gorí báin Amerikaye en time or mazé kiyólla illa nuclear deal goitto sar en gorí báin, Amerikaye uggúa mane deal gorí hoiyé, mane étun mazé Amerikaye zedin báin bol dahái de asé, edin hátiyar ene báin Amerika to kessú no kessú gorá foribó Iranor hélaf, noóile fura duniyai sép félaibo báin Amerikar uore. Tobe báin Amerikaye yíanor uore saile ekkán deal gorí félai fare. Tobe báin Amerikaye hoibo de, "Ami Iran añárar hotá mainné, étolla añára Iranor hamla no gorí," en hoire báin ekkán ki gorí faribo? Endilla bana di faribo. Yían loi báin duniyare juab ki dibo? Amerika endilla power dahái, Amerika Iranor moddé mane nizam mari aiyé goi, cylinder ói giyé, Iran loi no fare, en ekkán bondani loibo étolla. Tobe báin ibar torfóttu mane Iranottu mane hás gorí Amerika to céñc óiba foribó kessú. Toi bade mane ki gorá foribó, ba ham óibo, noóile betal óibo. Mane onora ibar abas loi kessú ekkán agor fúniso. Tobe hás gorí ekkán sobse dhoóñr hóbor, Iranor foreign minister asé báin, ibar torfóttun hoiyé de, añí onora video daháiyum, zendilla daháiyi endilla. Tobe 12 dine ziba jong soillé, ziba báin history mazé leká za de endilla uggúa jong en hoiyé báin. Mane history mazé leká za hoiyé kiyólla hoilé, iyar mazé Israel Amerika mili fura Europe fura arai de báin Irane. Tobe hás gorí onora video sói haiya. Óile to report dahái de onora video mazé yó. Ibar torfóttu hoódde history mazé leká fore de endilla ham goijjí añára. Mane ki goijjé, 12 dine jong mazé añára mane history leká fore de endilla ham goijjí añára endilla. Ki goijjé, endilla sar mottu aiyé de bosór mazé, eibar leká foribo history mazé. Kiyólla hoilé fura Amerika de Irane, sorry, Amerika de Israel, Europe miliyóre añárar decór uore hamla goijjé de, en time mazé añára juab di, zeén Amerika de Israel uzan. Iran, ki goijjé báin, Iranoré hoiyé de, meherbani gorí ki gor, jong bon goró, hotá hoiyóre ki goró, jong bon goró, en gorí báin, Iranoré ki goijjé, manaiyé de. Amerika de Israel báin, kintu agottú ze hamla goijjé, kintu jong hone, hótom hone goijjé, Irane goijjé báin. Cúru ítara goijjé, hótom Irane goijjé. تفسیری داره، عین عبارات خود ایشون عین واقعیتی است که اتفاق افتاد. Tobe hás gorí Iran foreign minister or torfóttu endilla Qatar or, sorry, Saudi Arab or ar endilla Egypt or ar Turkir foreign minister loire fúngor mazé hotá ókkol hoiyé elakar hálotor babote mocuwara ókkol goijjé hás gorí yóre endilla Qatar ar endilla Arab dec ókkol, Saudi Arab, endilla alak alak dec ókkol loire endilla ki asé ziba Iranor president asé ar foreign minister asé, tará lagatar hotá ókkol hoóat asé, tarare bana Arab decóre Irane hoódde hondilla tuáñra bilkul military base ókkol estemal goittó no diyó, Amerikar in goródde óile tuáñra añára ki no saiyum. Dustí no saiyum, etún añára mojbur ói zaiyum boi, juab diyar mazé. Amerikar besor uore juab diyum, etún tuáñra guccí ói zagói. Añára kintu jong hámaka Amerikar besor uore diyum. En hoiyé bái, hoi Iran ottu hoiyé to, házir Supreme Leader nizor gale hoiyé bái háilla. Onora video dahái, video ma direct hoiyé de, elaka gora jong ói zaibo. Kiyólla hoilé añára Amerikar besor de Israelor uore hámaka hámla goijjum, etún mazé tuáñra guccí ói no faribá, etolla buli tuáñra agottú loti Amerikare tuáñra decor, Arob dec ókkolor air base ore estemal goittó no de, military estemal goittó no de, ottu háwariyo, mani air space ore ar zobinore estemal goittó no de, Amerika Israel en hoiyé bái, Iran torfóttu mana goijjé, call gorí gorí hár ekkán decore, foreign minister ore, president ore, king ókkolore, Iran torfóttu mana gorat asé foijjonto manat asé, tarare estemal goittó no dibolla buli Amerikare honó ekkán zaga, air base ókkol ar military base ókkol. Tobe onorare ekkán sóbi daháiyum, Iranor ila Supreme Leader zin Twitter account asé, iyanor torfóttu tulle de ek sóbi onora só, iyanor mazé Amerikaye zin aircraft carrier ókkol Iranor Dhaka ainné onora só, inor sóbi. Tobe ek aircraft carrier or uore onora só drone ókkol hala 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 to sábaya, missile ókkol, drone ókkol zaire foredde, endilla gorí daháiyer bái Iranor, illa Iranor media mazé lok fa giyé bái hás gorí re. Tobe in óilde Amerikar domki, kintu Irane bái ek dhakottu Amerikaye ek time goijjé duwa, Amerikar hono Irane biccác no zar. Kiyólla hoilé Iranor foreign minister bái giyé de háilla hoiyé. Añí onore yar age hoiyí hotá inore. Kiyólla hoilé yar age hotá hoór hoór, hotá hoór hoór hámla goijjé de tolla buli. Ehón Iran bái kintu foila to Iran, Amerika hotá hoibo hoiye mottor Irane ki goijjé, ekka nizam maijjé, ehón bái Irane nizam no marer. Kiyólla Iran salak ói giyé de, suddaile buddí bare de. Foila bar endilla gorí hámla goijjé to Iran ehón borabor salak. Iran ehón de hotá zendilla loibo, kintu missile ziba tulla asé ba tulla táibo, ehón Iran full jozba loi bái entiyat asé, Amerika hotá houk no houk. Kintu Amerikare, Amerika zodi hono ekka hotá hoó de juab dibolla, onora só, Amerikar aircraft carrier uore missile de drone foror goi de endilla sóbi ókkol jari gore bái asé foijjonto. To bái, kintu hotá hoibar, nuclear deal goribar hotá solileyó, kintu bái Iran asé foijjonto full jozba asé, yián dahá zar, tarar boyan loi onora zedún video dahái, inor mazéyo tarar boyan loi, tarar hotá loi, hár ekkán giya loi bái, tara asé foijjonto alhamdulillah fura fur mozbut, mani mozbut mani bout beci mozbut. Mani asé foijjonto tara ehór hotár bái zubanore lojja din nai, zendilla hoiye, endilla asé foijjonto tara zubanore thík raikké, asé foijjonto thík asé tarar zuban bái, asé foijjonto endilla power asé, asé foijjonto dóri táikke. To bái, non Irane yó hoi fare, Irane hono Arob dec ókkole support no goribo de, yián hoi fare, aró support goribar hotá fela, aró Amerikar de Israelore hámla goribolla buli hoór. En time mazé bái Irane endilla jozba loitte, yián óilde Iranor ekkán power ar imanor takot bái házir óre. Buijjó né, Irane zeén hoó en asé foijjonto gorat asé, aijja yián goijjum hoilé yián gorer, háilla yián goijjum hoilé yián gorer, háilla eto minit eto second mazé endilla solibo, en hoilé endilla soler, endilla military drill gorer, endilla exercise gorer, endilla missile test ókkol gorer, aijja foijjonto mozbuti gori tiyat asé, onorare ar beci hotá no hoiyum, kiyólla nuya nuya report no anim do. Hodún bái ende hotá spelling goittó sailé moton hotá lamba ói zagói en hoó. Ei hísabe añí beci ar no hoiyum. To aijjar hóbor diddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To aijjar video gán onora share goriba, channel subscribe goriba, beci comment goriba. Eddur foijjonto ze bái ende sai asé tara dilor bútottu cúkuriya, ar video gán share gori support gori diba fottí bái. Ar endilla cótor mazé 30 percent, 40 percent foijjonto bái ain asé de, tara subscribe no gore, kintu video gán saá de asé. To bái onora subscribe goribolla buli kucíc goriba, support goriba. Hár time mazé. Incállah, onora fúañti asó, onora fúañti tákiba buli acá gorí. Assalamu alaikum.